Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula akaidi kukhala nzika zodalirika. Nduna ya zachuma a Simplex Yuchola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.05 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti apolisi asanu ndi mmodzi omwe anawapeza olakwa potengapo gawo pa imfa ya abule ya Lule akakhale ku ndende kwa zaka 15, 18 komanso ena 20. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti ndendezi zikusula akaidi kukhala nzika zodalirika. President Chakwera walankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa asilikali a ndende amene atsiriza maphunziro awo pa Mapanga Prison Staff Training School. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu achuluka omwe sanaope mvula anasonkhana ku Mala Prison Staff Training College ku Mapanga kukaona mwambo opereka masatifiketi kwa asilikali a ndende omwe amaliza maphunziro awo. Atafika pamalopa, President Lazarus Chakwera ndi Madam Monica Chakwera anayenda malo achionetsero omwe amasonyeza ntchito zomwe nthambiyi ikuchita pofuna kusintha miyoyo ya akaidi kuti akadzatuluka adzigwira ntchito yotukula dziko lino. Kenaka President Chakwera motsogozedwa ndi mkulu wa nthambi ya ndende amasauko ng'ombe ya Goda Wiscott anayendera pereto asilikali a ndende. Poyankhula ndi anthu omwe anasonkhana pamalowa, Dr. Chakwera wati ntchito yoyang'anira akaidi ndiyofunika ngakhale anthu ambiri sayikirapo mtima. Dr. Chakwera ati nthambi ya ndende ikugwira ntchito yotamandika poonetsetsa kuti akaidi akamaliza chilango chawo azikhala nzika zodalirika za dziko lino. Dr. Chakwera ati ichi n'chifukwa chake boma likukonzanso lamulo latsopano yoyendetsera ndende. Yoyang'anira akaidi ndi ntchito yofunika kwambiri mdziko. Ngakhale kwathu kuno ndi ntchito imene ambiri sadziwa kufunikira kwake. Koma ntchito yomwe amagwira anthu yawa Malawi Prison Services ni ntchito yofunika kwambiri. Ndipo tikhozanso kunena kuti ni ntchito imodzi yomwe imaonetsera poyera ngati tili serious mchitukuko cha dziko lathu. Bilu tikukonzayi sinayang'aniridwe ndi kusamalidwa zaka zonse, koma ndende zathu sizingamayendere malamulo a 1956 yayi. Mchifukwa chake dzanali ku cabinet anena kuti tisinthe zimenezo tikhale ndi bilu yakuti ku parliament ayike malamulo atsopano akuti zinthu zonse ziyenderananso ndi nthawi inoyi. President Chakwera anathiraponso ndamanga pa nkhani ya mkangano amala akubula ku Nkhatabe komwe anthu ena analowera malo. Iye wapempha anthu kuti azitsatira malamulo kamba kuti dziko lino lili ndi malamulo. Ndipo wadzudzula akuluakulu omwe amene akuchitapo kanthu mwansanga malo moyembekezera zinthu zifike kuvuta ndi kumayembekezera kuti President alowolerepo. Poyankhulapo nduna yoona za chitetezo cha dziko Aizikira Ching'oma ati nthambi ya ndende yayika ndondomeko zomwe zithandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a 2063. Mkulu wa nthambi ya ndende masoko wa Goda Wiscott wati nthambi iyi kutukula amayi mu njira zosiyanasiyana pomwe kuonetsetsa kuti akulembedwa ntchito komanso kuwapasa maudindo. Iyo atitsanzo atsikana omwe amaliza maphunziro awo alipo 410 chomwe ndi chiwerengero chosiyana pang'ono ndi amuna. Ang'ombe ya Goda Wiscott athokozanso Dr. Chakwera kamba kuyika chidwi potukula ntchito za ndende. Pa asilikali a ndende 985 omwe amaliza maphunziro awo 575 ndi amuna ndipo 410 ndi akazi. Secret Segula, MBC News, Blantyre. Pakadali pano, President Chakwera wabwerera ku Lilongwe kudzera pa bwalo la ndege la Chileka. Nduna zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Konkuyu yemwenso ndi mneneri wa boma wati ulendo wa President ku chigawo chakumwera unalopambana.
a president anali kuno ku Blantyre ku chigawo chakumwera makamaka udzagwira ntchito zikuluzikulu ndikuti zikanalo ziwiri. Choyamba ndi kudzakhala nawo pamwambo wa asilikali a Malawi Prison Service umene amamalizitsa kuti agwira ntchito yawo, aphunzira ntchito yawo kuyambira chaka chatha kufika pano tsopano amaliza kumene ku ophunzira kapena asilikali amene amaliza maphunziro amene okwana 985 ndi mwambo umene president ngati wamkulu wa amwe amenewa amadzakhala nawo ndi anali kumene kumapanga lero mene amaliza mwambo umeneyo tsopano akunyamuka. Koma asanatero dzulonso anali ndi mwambo ocheza ndi achinyamata program imene kuti Sona for the Youth umene amakhala ndi mpata oyeza ndi achinyamata kumva maganizo awo komanso kufunsa mafunso nawonso kuyankha mafunso. Ndi atamaliza kugwira ntchito zimenezi a president anyamuka tsopano akubwerera ku Lilongwe kuti akagwire ntchito zina. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndi mmodzi mwa anthu mazana amene ali nawo pamwambo wa maliro ayemwe anali president wakale woyamba wa dziko la Namibia Sam Nujoma umene ukuchitikira pa bwalo la zamasewero la Windhoek. Thupi la Nujoma alika m'mandalero ku Heroes Acre mu mzindawo. Bwalo la zamasewero la Independence mu mzinda wa Windhoek kulikula dziko la Namibia linazala ndi nkhope zachisoni pomwe thupi la yemwe anali tate komanso mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia malemu Sam Nujoma limafika pamalowa. Mukazi wa Anujoma akubanja komanso atsogoleri osiyanasiyana ndi anthu ena ambiri ndi omwe anali nawo pomwe thupi la malemuwa amafika nalo pa bwaloli. Dr. Michael Usi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ndiye anayimira Dr. Lazarus Chakwera pamwambowu. Atangofika m'bwaloli, Dr. Usi anapepesa akubanja kuphatikizapo atsogoleri ena asanakhale pa mpando wawo. Muthenga wawo wachipepeso akubanja kuphatikizapo mwana wawo Tom anayamikira za ntchito zabwino zomwe malemu Dr. Sam Nujoma anagwira pa nkhondo yomenyera ufulu wa dziko lawo kuchokera ku dziko la South Africa. Mawu awo pamwambowu anati malemu Dr. Sam Nujoma anali munthu wodzipereka pa nkhani za ufulu wa dziko lawo limodzi ndi atsogoleri ena a mu Africa. Sam Nujoma omwe anamwalira pa 8 February ali ndi zaka 95 asiya mkazi Michael Vambo, ana awo Utoni, Saki komanso Usuta kuphatikizapo zizukulu zawo Julia, Hiskia ndi Noah mwa ena. Thupi la malemu Sam Nujoma alika m'manda loweruka ku Heroes Acre mu mzinda wa Windhoek. Grant Mhango, MBC, Windhoek, Namibia. Nduna ya zachuma a Simplex Chitchalabanda ati mchaka cha 2025 mpaka na mkatikati mwa chaka chamawa cha 2026 boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.05 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Chitchalabanda anena zimenezi pamene amapereka dongosolo la zachumali mnyumba ya malamulo ku Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Popereka dongosolo la ndalama zimene boma ligwirire ntchito zachitukuko komanso zosamalira anthu mchaka cha 2025 kufikira chaka chamawa cha 2026 nyumba ya malamulo, nduna ya zachuma a Simplex Chitchalabanda anati ncholinga cha boma kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likupanga katundu nkumatumiza ku mayiko akunja pofuna kuti mavuto a zachuma amene alipo panopa achepe. Pofuna kukwaniritsa zimenezi, a Chitchalabanda analengeza nyumba ya malamulo komanso ku mtundu onse wa Malawi kuti boma layika ndalama zambiri ku ntchito ya zomangamanga komanso ku ntchito yolimbikitsa kuti dziko lino lidzipanga katundu ochuka nkumatumiza ku misika yakunja. Ndipo pofuna kulimbikitsa ntchito zopanga katundu osiyanasiyana komanso ntchito zachitukuko cha zomangamanga, a Simplex Chitchalabanda akuti boma layika ndalama zokwana 693.3 billion kwacha ku ntchito za malimidwe, 13.9 billion kwacha ku ntchito zokopa alendo, 14.2 billion kwacha ku ntchito za migodi komanso 422.3 billion kwacha ku ntchito za misewu ndi ntchito zina zomangamanga. Pofotokozerapo pa ntchito za mtengatenga, a Simplex Chitchalabanda anauza nyumba ya malamulo komanso mtundu onse wa Malawi kuti boma lilambula ndi kupaka phula misewu yokwana 30 mdziko muno. A Simplex Chitchalabanda anati ndalama zina zochuluka kwambiri zokwana 741.05 billion kwacha
azipereka ku ntchito za umoyo, pamene ku ntchito zosiyanasiyana zosamalira zachilengedwe boma layikako ndalama zokwana 28.4 billion kwacha, ndipo 14 billion kwacha ayipereka ku ntchito zolimbikitsa ntchito za mafakitale. A Simplex Chichola Banda ati cholinga cha zonsezi nkuti chuma cha dziko lino chikhale chotetezeka komanso chiyambe kuyenda bwino. Ndipo pokambapo pa nkhani za misonkho, A Simplex Chichola Banda anati boma laganiza kuti lichotse misonkho pa zinthu zina monga bredi, mapanzi ndi zinthu zina zimene mabekale amaphika pofuna kuti Amalawi adzigula mosavuta. Iwo atinso boma laganiza zochotsa msonkho wa value added tax pa zovala za nkaunjika. Ndipo pa zinthu zina zikuluzikulu za budget ya 2025 kufika chaka cha mawa cha 2026 pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikhoza kukwera ndi 3.4%, ndipo ndalama zonse zimene boma lingapeze mu njira zosiyanasiyana zikwana 5.58 trillion kwacha, pamene ndalama zokwana 4.4 trillion kwacha zichoka mdziko momwe muno. Komanso pali chiyembekezo choti boma likhoza kutolera ndalama za msonkho zokwana 4.33 trillion kwacha, pamene pali chiyembekezonso choti maiko ndi mabungwe osiyanasiyana akhoza kuthandiza dziko la Malawi ndi ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha mchaka cha zachuma chimenechi. Padakali pano aphunguwa ayamba alekeza zokambirana zawo kufika lachiwiri pa 4 March kuyambira 9:30 mawa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wayika ndalama zokwana 1.3 trillion kwacha ku ntchito za maphunziro, zinthu zimene zikuyembekezeka kupereka mwayi wa maphunziro kwa ana ambiri mdziko muno. Nduna ya zachuma A Simplex Chichola Banda yanena izi pamene amapereka ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ku nyumba ya malamulo lachisanu masana. Undunawo wayikanso ndalama zokwana 741 billion kwacha ku ntchito za umoyo komanso 693 billion kwacha ku ntchito za ulimi. Achichola Banda ati ali ndi chiyembekezo chakuti ndalamazi komanso mfundo zokhudza misonkho zimene unduna wawo wakhazikitsa zithandizira kufewetsa moyo pochepetsa ndalama zimene anthu amagwiritsa ntchito. Kale tikamalengeza ma measures a msonkho amagwira ntchito tsiku lomwelo usiku midnight. Kwa mujamo tanena kuti these will be enforced kuyambira pa 1 April. So tikupereka danga ndi mwayi oti anthu achite wake out achita justice meso. Komanso ife ngati boma tikadakonda kuti ena apina kupita kaoda mawa nkuja akamba kupanga buledi wawo tsiku linalo atsitse mtengo 16.5% ya VAT. Zotanthauza chani kwa munthu wakumudzi wa town amene amagula buledi? Zikutanthauza kuti boma lili very considerate, sili kufuna kuti ma basic commodities apite patsogolo adzikwera. Mwina nditengerepo somayi oyankha funso limene labwera ku mapetroli kuti pali katundu wina ng'ono ngati boma tochita chani. A president nthawi imene amayankha mafunso pa presidential question time analamula unduna wa trade mmene amasankha minister wa nyuwani ndi unduna wa finance kuti akhale pansi agwirire ntchito limodzi ayang'anenso the strategic basic commodities kuti pakhale price stabilization. And mu presentation ya lero I think koyambirira the very first pages we have talked about price stabilization. So we want to make sure kuti milengo ija isamapitirire kukwera. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula akaidi kukhala nzika zodalirika. Nduna ya zachuma A Simplex Chichola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana
8.05 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti apolisi 6 omwe anawapeza olakwa potengapo gawo pa imfa ya abule yalule akakhale ku ndende kwa zaka 15, 18 komanso ena 20. Popeterani nkhanizi, bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti apolisi 6 omwe anawapeza olakwa kuti anatengapo mbali pa imfa ya abule yalule akakhale ku ndende kwa zaka 15, 18 komanso ena 20. Malinga ndi adziko ndi anthu malunda omwe ndoyimira boma pa milandu ya boma ati ndi okhutira ndi chigamulochi. Lonjezo Msodoka walemba ripoti. Apolisi 6 ndi apo chipole omwe awagamula kuti akakhale ku ndende zaka 20, a Ikramu Malata awagamula zaka 18 komanso a Richard Kalawire, Innocent Wanda, Maxwell Mbidzi ndi a Abel Masea omwe awagamula zaka 15. Malinga ndi mmodzi mwa maloya omwe amawayimirira anthuwa Alwano Mwautwa, chigamulochi chiliko bwino kunena kuti milandu ina yotere anthu amawagamula kuti aphedwe. Mmene ndimadziwira mlandu wa mada ndi mlandu wonena kuti waukuluze, ndi mlandu wa mada maximum sentence yake makhala death, koma siku la lero koti yapereka sentence imene timati custodial sentence, sinapereke death. Tikukhulupirira kuti zimene zinachitisa kuti koti ipereke custodial sentence zina mwa izo zitha kukhala madandaulo athu amene tinapereka amene timati mitigating factors. Adziko ndi anthu malunda omwe amayimira boma ati ndi okhutira ndi chigamulochi ngakhale kuti chabweretsa chimwemwe komanso kudandaula. Amalunda ati chigamulochi chabweretsa chilungamo ku banja la abule yalule, komabe nzomvetsa chisoni kuti apolisiwa omwe akhala kutenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko lino tsopano akakhala ku ndende kwa zaka. Tilokhutira zilangozi ndipo tilosangalala kuti mlandu watha, koma bebe naso timene tisonchwana ndi ndanthu kuti takhala kubera nawo ntchito ndithu ayayimukadanira ndanthu kuti atithandiza Mozambique, atithandiza ndithu pa milandu ambiri kuliuno. So tilibe ndiso kuti mlandu umene ndithu unakhoza anthu amene wawa amene anapalamula akugwira ntchito, ndi pamene akukhulupirira kuti amachita zikanathandiza kuti anthu amene amapha anzathu chawo bwino agwidwe. Apolisi 6 akuti anatenga nawo mbali pa imfa ya abule yalule mu chaka cha 2019 pomwe alule anali mchitokosi atawamanga powaganizira kuti anaba munthu wa chalubino. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy, CMD, lati kugwiritsa ntchito masamba amchezo pofalitsa nkhani zabodza kuli ndi kuthekera kokolezera ziwawa pamene dziko lino likupita ku zisankho. Modzi mwa akuluakulu akubungweli Adalitso Mageregere amalankhula izi ku Mzuzu pa ulendo wa ndawala umene achinyamata zipani zosiyanasiyana anakonza ndi cholinga chodziwitsa anthu zakuyipa kugwiritsa ntchito achinyamata pochita ziwawa. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Ulendo wa ndawalawu anawukoza ndi cholinga chofuna kudziwitsa zipani zonse za ndale mdziko muno kuti achinyamata pa chisankho cha ulendo uno sakufuna kuchita ziwawa. Mmodzi mwa atsogoleri a achinyamatawo a Martin Makwakwa adauza achinyamata anzake kuti olo apatsidwe ndalama ndi anthu andale kuti achite ziwawa iwo asalole, ponena kuti zotsatira za ziwawa zimakhudza iwo eni. Uthenga omwe tikupitisa kwa achinyamata nzanga ndoti achinyamata afe tipewe ziwawa nthawi yomwe tikupita kampeni. Molingana kuziwa kuti achinyamata ndi amene timagwiritsidwa ntchito kwambiri ndi anthu andale, ndiye tipewe zimenezo kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Center for Multi-Party Democracy, Adalitso Mageregere, anati anthu apewe kulemba nkhani zopanda umboni pa masamba amchezo kamba kuti izi zili ndi kuthekera kokolezera ziwawa mdziko muno. Ndipo akamagwiritsa ntchito masamba amene azionetsetsa kuti akutumizapo zinthu zimene apanga verify mchifu kuti aonetsetsa kuti izi
zizachitika ndisangomva kuti ukakunena kuti kwadutsa tiyerekeza kuti kwadutsa mabaloti anthu ena akakukoza mabaloti mayika pa social media fufuzani kaye kuti kodi kuzimene zonse zikuchitika. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi ku chigawo cha kumpoto Alexander Ngwala adati apolisi akhulupirira kuti zimene zandale zikuyenera kumvetsetsana pakakhala vuto lililonse. Tikukomana ndi akuluakulu a zipani zosiyanasiyana kuwauza ubwino woyendera limodzi, ubwino wolemekezana, ubwino wolemekeza mbendera ya anzako chifukwa chachikulu chimene chimayambisa zipolowe ndi kuyankhula mosakhala bwino komanso mbendera ya chipani china ena kuichosapo ndi zina zotero. Patula kuti pa ulendo wa ndawalapo panafika achinyamata kuchokera ku zipani zosiyanasiyana, atsogolera amabungwe komanso apolisi anali nawo pamwambo. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM lalangiza mabungwe amene akutsogolera achinyamata kuti athane ndi mavuto azachuma popanga bizinesi zimene zingamawabweretsere chuma chothandizira kuyendetsera ntchito zawo. Mkulu wa bungwe la NICOM Rex Chapota ndi amene anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amapereka masatifiketi kwa mabungwe 13 otsogozedwa ndi achinyamata. Simeon Boyce wadza ndi zambiri. Mabungwe 13 ali mgulu la mabungwe 68 omwe si aboma komanso ndi otsogoledwa ndi achinyamata omwe alembetsa ku bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM mdziko muno. Polankhula pamwambowu mkulu wa bungwe la NICOM Rex Chapota alangiza mabungwe omwe amatsogoledwa ndi achinyamatawa kuti akhazikitse ndondomeko zothandiza kuti azipeza ndalama m'malo mongodalira maiko ndi mabungwe. Ani yokhudzana ndi chithandizo ku maiko akunja masiku ano ikuvuta monga tikudziwa maiko ena asakuthandiza nditi mauza achinyamata amenewa kuti asiye kungoganizira kuti phindu lawo kapena ntchito zawo azingopeza pakupempha ndalama ku maiko akunja. Ambe kuganiza kupanga ma business pa yokha zimene mchizungu timati social business models kuti pa yokha akhoza kupanga ma business ndi kupanga phindu limenelo akhoza kugwiritsa ntchito pa ntchito zawo zachitukuko. Tikatero ndiye kuti ntchito zachinyamata muno Malawi sidzasiya AI zikhala zopitirirabe ndipo tikapanga choncho zimathandizanso kukhala anthu olimba mtima pa ife tokha odzidalira ndi confidence yeniyeni kuti ndi ndalama zathu zomwe tikuthandiza chitukuko cha dziko lathu la Malawi. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Foundation for Civic Education and Social Empowerment for SESE Linda Maso wati tsopano mabungwewa akhala ndi mwayi opeza thandizo losiyanasiyana kuphatikizapo la ndalama zothandizira ntchito zawo. Kwa ifeyo certificate imeneyi sikuti tikhala kuti maso ali pa NICOM kuti tithandizidwe ndi zina zotero komano ingokhala ngati platform imene tapatsidwa kuti tikhoza mayang'ana maso athu beyond NICOM. Komabe tikhala tugwira ntchito ndi National Youth Council of Malawi ntchito zathu zosiyanasiyana chifukwa padakali pano ndekuti tizikhala tikuona mwina ma opportunities amene amapezeka kudzera ku NICOM kuti tikhoza mapanga ma applications komanso kumaphunzira ku ntchito zosiyanasiyana ndi mabungwe ena osiyanasiyana amene akupanganso ntchito zofanana ndi ife ngati achinyamata. Pamwambowu bungwe la NICOM latsimikiziranso mabungwe achinyamatawa kudzipereka kwake popereka kuboma madandaulo awo komanso kulimbikitsa chitukuko chotsogozedwa ndi achinyamata mdziko muno. Simeon Boyce, MBC Blantyre. Bungwe lona za milingo ya katundu mdziko muno la Malawi Bureau of Standards MBS lati mavuto amene sukulu za mdziko muno zokumana nawo atha kutha ngati makampani ndi mabungwe angagwirane manja kuthandizapo pa mavuto amene sukulu zokumana nawo. Mneneri wa bungweli wazamazama katatu ndiwo anena izi pamapeto pamwambo opereka madesiki ku sukulu ya primary ya Habitat mu mzinda wa Mzuzu omwe bungwe lawo lapereka ku sukuluyi. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Poyankhula atapereka madeski 20 ku sukulu ya primary ya Habitat mu mzinda wa Mzuzu, mneneri wa bungweli awazamazama katatu ati bungwe lawo linaganiza zothandiza sukuluyi pozindikira mavuto omwe sukulu za mdziko muno zimakumana nawo potukula maphunziro. Akatatu anatinso kupereka thandizoli ndi kukwaniritsa ndondomeko ya bungweli yobwezera phindu lomwe limapeza kwa anthu
a mdziko muno. Iwo anatinso makampani ndi mabungwe mdziko muno ayenera kugwirana manja pothana ndi mavuto omwe sukulu za mdziko muno zikukumana nawo. Mavuto amene ali pano tinene pano kunena kuti tithaungopanga gawo lathu mchifukwa mwalero mwaona gawo ndi kupereka madeski komano chofunikira kwambiri nchionera kuti tithandizane ndi masukulu makolo akupanga mbali yawo ita sukulu akupanga mbali yawo ziphunzitsi akupanga mbali yawo komanso mabungwe amene si aboma mabungwe amene ndi aboma tosefe tiyang'ane kuti kodi tingathandize modani nkhani za maphunziro mdziko muno pochepetsa mavuto amene sukulu zosiyanasiyana zokumana nawo. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Habitat a Etho Dhiovu anati thandizoli labwera pa nthawi yake pomwe sukuluyi ikukumana ndi mavuto ambiri. Katundu amene talandira kuchoka kwa Malawi Bureau of Standards ithandiza kwambiri chifukwa kuti vuto la madeski khala ngati lachepetsako pang'ono ndikuti ana ambiri kwakhala ngati awonjezekera kuti azikhalako pa madeski. Sukulu ya primary ya Habitat ili ndi ophunzira 1627 pomwe ena amaphunzira m'maklasi omangidwa mogwirizirapo zomwe ati zikuchititsa kuti ophunzira ena apa sukuluyi asamaphunzire momasuka. Sukuluyi inayamba mu nyumba ya group Chinyuwa Nkhata mchaka cha 2007 isanasamuke pomwe ili pano mu chaka cha 2010. Pakadali pano anthu ozungulira sukuluyi alikalikiliki kumanga mdadada wina ophunziramo ndipo akupemphaso anthu akufuna kwabwino kuti awathandize. Rodoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula akaidi kukhala nzika zodalirika. Nduna ya zachuma a Simplex Yuchola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.05 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti apolisi asanu ndi mmodzi omwe anawapeza olakwa potengapo gawo pa imfa ya abule ya Lule akakhale ku ndende kwa zaka 15, 18 komanso ena 20. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa wabwino. Programu yathu ya Learning Corner sabata ino